Чӑваш Ен мӗн авалтан хӑмла ҫитӗнтерес тӗлӗшпе палӑрнӑ. Ку культурӑна маларах кашни хуҫалӑхра ӳстернӗ. Паян вара ку ӗҫпе республикӑри 5 предприяти тӑрӑшать. Ытларах вӑрнарсем, ҫӗрпӳсем, вӑрмарсем тата етӗрнесем тӗплӗ ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та хӑмла отрасльне малалла аталантарма техника хатӗрӗсем кивелни те ура хурать. Ытти ыйтусем те чылай. Хӑмла тытӑмне аталантарас ӗҫе эрнекун правительство шайӗнчех сӳтсе яврӗҫ. Симӗс ылтӑн Чӑваш Енре 105 гектар йышӑнать. Пӗлтӗр ӑна 185 тонна пухса илнӗ. Гектартан илсен тухӑҫ 10 ҫулта 10% ӳснӗ. Хӑмлана ытларах тата та ҫитӗнтерме май пур. Шпалерсен пысӑк пайӗ усӑсӑр тӑрать. Ҫакӑ кирлӗ оборудовани ҫуккипе ҫыхӑннӑ. 2018 ҫултанпа шпалерсене реконструкци туса ӗҫе кӗртме республика бюджетӗнчен субсиди уйӑрма тытӑннӑ. Вӑл тӑкаксен 40%-не саплаштарать. Хӑмла ӗҫне аталантарма паракан субсидисем тата та пур. Хӑмлаҫӑсем вӗсене пӗрлештерсе нухрата илес ӗҫе ҫӑмӑллатма ыйтаҫҫӗ. Комбайнсем кивелни те ӗҫе малалла аталантарма ура хурать. Иртнӗ ҫулсенче хамӑр тӑрӑхра туса кӑларни хӑмлаҫӑсене тивӗҫтермен. Чикӗ леш енчисем вара самай хакла кайса лараҫҫӗ. Раҫҫейри сӑра хатӗрлекен предприятисем кӑна мар, медицина, фармацевтика, промышленноҫ те чӑваш хӑмлине кӑмӑллать. Кӑҫал хӑмла лаптӑкӗсене республикӑра 40 гектар таран ӳстерме планланӑ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама ытти регионсенчи хӑмлаҫӑсем те хатӗр. Хуҫалӑх ертӳҫисем кунашкал тӗлпулусене тата та ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Пӗрле ӗҫлесен Чӑваш Ен хӑмла регионӗ пулатех терӗҫ вӗсем. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шиверова, Дмитрий Салманов.